Ti Masakbayan. Tinapalabas, pimusay ti ama ni Rafael, kat nalaos ti sakit tinakam na. Saan mat ang nagkurang ti inana anang bagbagakan kwa na. Ngampasig apan nagibales tinaimula iti panunot na. Iti sabali abangir, sang kadamag niluningning iti ama na, no apay asaan ang matatao iti balayda. Impalawag nga ron ti ama na, ama ipapan iti trabaho ti gapuna. Kabayatan na, inkadeng ni Rafael asumangat iti bantay, taadda sa pulan na. Itagagayam, denggan yu tituloy ti serye tayo itaalawas ana paulwan. Karsel! Dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Adda siguro dagiti sapsapulak dito'y. Tanasamak abantay to'y ayan ko. Ay, sapay ko ma. Ta sa anak ama paay, ket mabirukak ida. Ha? Adda umasidag kanyak. Sino ka? Apay ana isarong ka dito'y ayan mi. Siyak ni Rafael. Ket agbirbiro kak iti makatulong kanyak. Anya tulong ti sapsapulan. May saak nga anak ti biktima ti mananggundaway a tao. Nabalod ti amak. Ket ingkaro na ijay pagbaludan ti saan namat abasol. Ket binaybayan da ijay pagbaludan. Aging kapimusay. Isu ti isapsapulak iti hustisya. Anya? Patsenda ko ma. Ket sapay la ko matatulungan dak. Sigurado ka? Amangan met, no al-alilawan naklang. Pangaasiyo ko ma. Diyo ko maipaturong kanyak ti paltogyo. Pudno amin nga ibagbagak. Talaga akayat ko ti agibalas para iti amak. Nukas tangarod. Sumurot ka kada kami. Ha? Surutan na kami. Di ka agbutang. Ipanaknak mo apod no ti bagbagam. Kan ipakitam at talaga adisidido ka iti kayat mo ang mapasama. Ay, nasakit ti riknak. Makakit kita iti mapaspasamak dito lugar tayaw. Ngamawan mat ti maaramidan tayaw. Wan nga rod kabsat. Mabutag pa yan dagiti kakadwa tayo ama panijay umada. Wan taam kenda nga mga nuwad na ti masalaw da ijay. Saan damot kit di basta-basta mangdangran no saan tayo idakon kontraan. Di tayo amaw no anya manan ti sumaro no apang panunutan da. Ay, wan nga rod kabsat. Iso nga agridam tayo lata. Nasaysaya at siguro, no bagaan tayo dagiti kailyan tayo. Tapno ka na yung damot nga agsagana. Huwan kabsat. Nasaysaya at no agtatarip nung tayaw. Tapno pagsasaritaan tayaw, tinaskan nga aramiden tayaw. Kantap no agbibinan tayaw. Wan kabsat. Nakita mo'ng ti klase ti panagbiag dito'y bantay, Rafael. Sigurado ka kadi akayat mo ti makikapeng kada kami? Wen manang. Awan pa nagbabawik. Sigurado ka? Iti day ta akinaubing mo. Kayat mo ti kastoy a klase ti panagbiag? Wen manang. Gapot kayat ko nga ipatungpal ti planok. Adda nadagsan ang makagapo. Iso abinirok ko ti grupo yo. Tapno makikapengak. Ngam saan asinsinan ti biag dito'y Rafael? Ado ti rigat amalak amam. Amok day tamanang. Naibaga ni kaigme day ta. Sakbay nga ingkuyog nak dito'y hideout yo. Ngam ipasiguradok akabalak ti amin. Gapot kayat ko nga ikan iti hustisya ti amak. Anya? Atidog asalaysayan manang. Ngam no desidido ka amangam mo. Isalaysay ko kan ka. Sige, ading ko. Nakasagana ak adungag iti ibagam. Kasladya akong kabalan.
Tumakder ka dita, Rafael. Darupan na ka. Ipakita makabalam. Wen kaigme. Kurang pa'y, Rafael. Nakapsot ti danog mo. Kansan laad danog tinaskan a masursurom. Amin a klase ti self-defense. Wen kaigme. Wanya, kabalam ka di pa'y, wano ituloy tamanan inton malam. Ituloy tayo tun malam kaigme. Nasakit ti bagbagi kaya't ko pa'y ti agina na. O sige, agina na ka pa'y, Rafael. Tapno adaman ipigsam, into naging sayo ta inton malam. Nay, inaladam mo't ti aglawlaw ti kalapaw mao kabsat iska. Ay, wan man kabsat punso. Bareng saan nga umalatiw dagiti agaala iti tarakan. Wan nga agpaiso kabsat. Ay, nagrigat mo't ti kasasaad tayo. Wan nga rod kabsat. Ngamkas itin akunak. Anusan tayo latan ti kastoy. Tinapatag. Di damang dangran. Wan kabsat. Day tamat laang ti kunak. Iso akunak, nga oray baybayan tayo lataydan. Tawan mo't laang tigaway tayo kadakwada. No kumataado tayo, mabalin siguro. Kun narigat mo't nagpatulong tayo iti kapulisan, tawan mo't maitudo tayo. Wan kabsat. Kun nagpatulong tayo mo't ide. Hangam, nabaybayan laang. Day tangarod kat. Iso akas laawanan ti ganas kong agdaw-dawat iti tulaw. Apa yan, Rafael? Addarik na ang? Nasakit ti bagbagik manang. Sigurado aga po iti panagsanayo day ta iti panakirangat ading ko. Wen manang. Napigsang amin ti danog ni kaigme. Nga oray lumakayan. Wan ading ko. Ado ti kabailan ni kaigme nga oray lumakayan. Kan ado ti amuna. Iso asaan ang maalilaw dagiti kalaban. Kasta ka di manang. Wan ading ko. Ngam, naanos ka di ni kaigme. Wan, ngam di na kayat ti makonkontra. Noan niya timbaga na, nasken amatumpay. Ha? Wan ading ko. Isungagan anad ka. Wen manang. Ngam na siya kla amaysa. Itatana sa papay. Agpanunot ka no talaga akayat mo ti makigrupo kada kami. Tanarigat ti makarukat ditoy. No talaga anak ikapangkan. Agyaman iti pambagbagayo manang. Ngam nakapangit din akon. Kumapangak kada kayo. Alangarad ading ko. Ket sapay ko ma, tamaano samti amin ditoy. Apay ngay akas to'y matal na. Ha, apay kaday kabsat punso. Awan matgaya man ti maapit tayaw. Pinuros da amin ang abo nga dagiti mulak anatang. Ay, Wan nga agpaiso. Awan mo't ti makita nga uray may sabo nga dagiti karabasa. Kun nagbase ti nagbati abo nga dagiti tarong. sigurado a dagiti manan grupo ti tulisan tinang puros. Iso nga awan apulos tinagbate. Ay, talaga nga ibusan dati pasensya tayo. Un nga raw kapsat. Gun dawayan da tayaw na. Gaputa amuda nga awan gaway tayaw. Wan nga rod kabsat. Kat anya nga rodan nga ay. Agawid tayo kaden. Awan mo't laang maapit tayo. Ay, uwenen Ay, mabiit man laang kabsat. Hintaman kita anti-fish pant kaw. Ang mga nunang baniit dapayan kadagiti tilapia. Ayuwan nga agpaiso kabsat. Umaykan, mapanda kitaan. Makapaladingit matay tapasamak tatang. Uwan nga raw na nakaw.
No nga ta, agpatulong tayon iti kapulisan. Inaramid tayo matdaytan, idi pa'y laeng. Ngam, ada ka di napasamak, anak ko. Awan, Ha? kanarigat, anak ko. Saan abasta-basta. Nang runa, tadi tay ammo, no asino tituduan tayaw. Ngam tatang, kakaasi tayon. Ar-aramidon dalatan ti kayat da kada tayo. Kas itinakunak, anak ko. Napatpatag tibiyag tayaw, ngam dagit titarakan tayaw. Ha? Wan anak ko. Tinapatag, di da tayo dangran. Rafael, adayo tinakaiturungan ti imatang mo. Kwa, manang? Ay naading ko, ibagam kadilatan kanyak. Amangan no matulungan ka. Amok, adda makagapo no apay akasta ka. Pampanunotak lang ni Nana Lourdes. Ha? Wan manang. Jak tinungpal ti karikan kwa nang agsingsing petak. Kan ingkarikan kwa nang agsubliak. Amok nga urayan na ti panagsublik. Anya? Ingkarikan kwa nang agsubliak. Apaman ama ipatungpal ko ti planok. Ngam. Jak amo no kaano. Kan di na amo. At ipanagibales ko gayam ti plan-planwak. Idi pimanawak iti lugar mi. Maawatan ka, ading ko. Kasta akmat iti. Aglalaok ti marikriknak. Ngam iti panaglabas ti aldaw kantawan. Jak na pupuutan. Aging gaan na iruwama kon ditoy. Kasta ka di, manang? Wan, ading ko. Basta ti kanayon ko nga ibaga. Agan-anos ka. Taaddakan ditoy. Luning-neng, anak ko. Rumwarta dito'y balaya. Apa yung tatang? Maururam ti bantay. Katamangan numakadanon dito'y. Kumaykan. Anya? Ala, rumwartaan, anak ko. Uwan tatang! Mabit lang, anak ko. Agbati ka pa dito'y. Tamapanak ijay balay dananam nga iska. Kasla nakadanon ng ijay ti uram. Ha? Uwan nga agpaiso tatang! Sige, anak ko. Agbati ka pa dito'y. Tamangan niya ti mapasama ka ni nanam nga iska. Nasaya at nakarwar ka iti kalapaw mahukab sat iska. Kunaklakit din noan yan tinapasamakan ka. Ay na, awanan kabsat. Nauram ti kalkalapaw ko. Kasanuak pa yun ita. Di mon panunutan ti kalapaw mahukab sat. Tinapatag kat nakapanaw ka ijay. Ngam kasanuak pa yun ita. Pangalaak nga iti kagawaak. Kan kasano amang rugi ak manan. Saan aday ta ti pagparikutam kabsat iska. Agtitinulong tayo. Tapno adamanan pagyanam. Ay, kabsat punso. Ala, kabsat. Mapanta pa ijay balay. Barang saan anakadanon ijay ti uram. Awanan, nauraman ti bantay. Tinasakit. Nairaman pa iti kalapaw dagiti kakailyan tayo. Ay, huwin nga ron malasang ko. Parikot ko nga ron ti kalapaw ko. Kasanuak pa'y itaan. Ala, di ka nagladingit, nana. Ano sa nyo pa'y laang ti makipagyan kada kami ita. Tawan pa'y pagyanan nyo. Ay, huwin abalasang ko. Katagyaman ako unay kada kayo. Unay mo't ngaminan dagita at tao. Talagang awan sir-serbida. Awanan da iti asi. San abali balasang ko. Tinapatag. Si bibiyagak pa'y laang. Uwan nana. Daita tinapatag. San abali. Taamin anapukaw kada tayo iti pan nakauram ti bantay. Kat masukatan tumatlaan. Kastoy ti biyag ditoy, Rafael.
Urag lemlemeng tayo. At dalatamat panawan tayo nga agragsa. Wan ngagpaiso, kaigme. Husto mat kit di Tapno mapadasan tayo mat agragsak. Wan, Rafael. No adda maparte, adda. Iso nga agraragsak tayo mat sagpaminsan. Wan, kaigme. Ala. Dito'y kayo pa'y. Tamapan ko kitaan, dagiti agi pulpulpog iti kalding. Wan, kaigme. Anya ngay tirik nam itaading ko. Naragsak ka kadi iti pan nakauram ti bantay. Wan manan. Pagnakman dagiti tattao nga wanan asi. Agiaman ak unay, gapu iti panang pasangbayo kanyak, kabayatan ti kaawan ti kalapaw ko, kabsat. Awan anyaman na kabsat iska. Agkakalugaran tayo. Iswarong banglaang agtitinulong tayo. Huwag mo't kit di Ay, nalagan tirik na kita. Gapu tada simang bayak akalapaw. Huwan kabsat. Katsapay kuma. Tasaan na maulit pa'y tinapasamak. Huwag nga rod, dakkel aperwisyo kada tayo tinapasamak. Huwan kabsat. Katipagyamanan tayo. Katsibibiyag tayo pa'y laang. Madudog ti pusok amang kitkita iti bantay anauram tatang. Uray asino anak ko. Saan ang maragsakan iti napasamak? Mainayon pa'y dagiti nauram at taraken ken mula tayo. Ay, di tay amaw. No nauram wano inalada, anak ko. Nagadalak kumalaangan iti kinapulis. Tapno adda maaramidak kadagita mapaspasamak. Anya? Nakapagdesisyon akong tatang. Agpasentro ak inton bigat. Tamapanak agpatulong kadagiti nasken a pagpatulungan. Anya? Awanan ti makalapad kanyak tatang. Talaga nga agkamang akon kadagiti kapulisan. Malapdan nga ta ni Tata Punso ni Luningning nga agkidaw iti tulong. Papagayam, di uliwayan adenggan ti tuloy ti makalawas a serye tayo ita anapaulwan. Karsel! Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kanitimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.